Balgamlı öksürük neden olur? Sağlıklı olduğumuzda akciğerler tarafından doğal bir savunma olarak üretilen balgam ince olduğundan çok az fark edilir. Ancak hastalandığımızda ya da çok fazla toz, tüy gibi dış etkenlere maruz kaldığımızda birikerek kalınlaşan balgam öksürük ile dışarı atılmaya çalışılır. Çünkü akciğerlerde kalırsa nefes almayı zorlaştıran tıkanmalara neden olur. Sonuçta öksürük de balgam gibi solunum yollarını temizlemeye yarayan vücudun doğal bir savunma mekanizmasıdır. Ayrıca sigara da balgamlı öksürüğün önemli bir nedenidir. Eğer öksürükle çıkartılmazsa balgam hava yollarını tıkayarak nefes almayı güçleştirir. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.